Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára Basic to Advanced English Grammar Class Part 31 or mazé saiyúm de possessive adjective hoó de háre. Tóile añára yar age duwá sai félaiyi, aijja añára tin nombor or mazé saiyúm de possessive adjective hoó de háre, aijjar video mazé saiyúm de. Tóile aiyó tóile sai. Possessive adjective en hoilé, an adjective that is used before noun to denote who owns that noun is called possessive adjective. An adjective that is used before noun, ze adjective ore niki noun or agottú use goríbo, to denote, daháibolla, who owns that noun, noun yíanor own honnúa, noun yíanor owner honnúa, noun yíanor ownership honnúa, noun yían hár fainot góilla, mani héndilla owner ore daháibo de. Is called, íbare ki hoó? Possessive adjective buli ore hoó. Possessive adjective hoó de uba, zibare niki, ze adjective ore niki noun or agottú use goríbo, mani noun or ownership ore daháibolla, noun yían hár fainot góilla de yían ore daháibolla, noun yían hár, mani ownership ore daháibo de. Tóile ibare hoó de ki? Possessive adjective. Tóile añára possessive adjective or añára kessú example sai, aró clear gorí buzí faribólla buli ore. Example sai tóile his, mani óilde hítar, her, híbar, my, añár, your, tor, tuáñrar, our, añárar, their, hítarar, its, yíanor. Mani nizor faingoré daháibo, nizor faingor cic de yíanoré daháibo de. Tóile añára aró clear gorí buzí faribólla buli ore añára iín loire kessú example sai, uses sai. Tóile añára iín loire ar kessú uses ore sai, aró clear gorí buzí faribólla buli ore. Tóile sai number 1 or óilde, "This is my favorite book." Tóile ibá añár bicí fosóndo book, bicí fosóndor book. Tóile my, my hoó de ibá possessive, nizor. Tóile book hoó de ibá noun. Tóile book hoó de ibá noun. Tóile noun or agottú use goijjé né. Tóile my favorite book, añár bicí fosóndo book. Tóile my hoó de ibá yíañttú ki óiye? Possessive adjective óiye. My, owner ore dahár de tolla, nizor faingoré dahár de. Tóile number 2 mazé óilde, I take his pen. Aññí loiyí hítar holom. His pen, his hoó de ibá possessive, pen hoó de ibá noun óiye. Tóile adjective ore dahár no de, tóile noun or agottú use goijjé né, tóile nizor faingoré dahár de. His pen, hítar holom, hítar faingor góilla né. Tóile his hoó de ibá ki óiye yíañttú? Possessive adjective óiye. Tóile añára number 3 mazé sai, I need to finish my homework. Añáttu fúran dorkar my homework, añár homework ore, mani añár homework ore añáttu fúran dorkar. Tóile my homework en hoiyé de. Tóile my homework en hoiyé de. My hoó de ibá ki óiye? Possessive, homework noun, noun or agottú use goijjé né. Tóile possessive adjective óiye my hoó de ibá. Nizor, añár en hoó de, nizor faingoré dahár de. Tóile añára number 4 mazé sai, Do you like her new phone? Tui fosón gorós né híbar new mobile ore, new phone ore? Tóile her new phone, her hoó de ibá possessive, tóile phone, tóile phone hoó de ibá noun, noun or agottú use goijjé né, tóile her hoiyé de, her phone, híbar, nizor faingot góilla né, góilla. Tóile her hoó de ibá possessive adjective óiye. Tóile añára number 5 mazé sai, Is this your coffee shop? Yían tuáñr saár duan né? Is this your coffee shop? Yían tuáñr saár duan né? Your hoiyé de. Tóile your hoó de ibá possessive, coffee shop. Tóile ela your coffee shop en hoiyé de, tuáñr coffee shop né? Nizor faingoré dahár de. Tóile ela your hoó de yíañttú ki óiye ibá? Possessive adjective óiye. Tóile ela number 6 or mazé sai, Their teacher gave them extra homework. Ítarar maistore hítarare diyé extra homework, kessú extra homework diyé. Mani diyé de baade ar kessú extra diyé de. Tóile ítarar maistore hítarare extra homework diyé. Tóile their teacher en hoiyé de. Hítarar teacher, nizoré dahái né, faingoré dahái né, owner ore dahái né, dahái. Tóile yíañttú their possessive adjective óiye. Tóile ela number 7 mazé sai, I found my money bag under the table. I found, aññí faiyí, my money bag, añár thiañr bag, under the table, hoçé, table or nise. My money bag en hoó de, my hoó de ibá possessive. Tóile ela my money bag, añár money bag, óde nizor faingoré dahár né dahár. Tóile My hoóde íba ki óiye? Possessive adjective óiye. Tóile ela nombor 8 or mazé sai. Can you show me your new phone? Tui dahát faribi né tor notun mobile ore? Yíanttún question mark diya foribo. Sorry, yíanttún question mark goli giyé. Onora question mark di diben. Tóile, can you show me your new phone? Tui dahát faribi né tor notun mobile ore? Your en hoódde, your yíanttú ki óibo? Possessive óiye. Tóile new phone, phone noun óiye. Tóile kiyór dahár? Owner ore dahár de. Tóile your, tor notun mobile né node, tor. Tóile ela your hoóde íba ki óiye? Possessive adjective óiye. Acá gorí possessive adjective hoóde hare buzi faijjó buli ore. Possessive adjective honikka zodi ki usalot dekíle onora short gorí ore definition yían ore hoit fariba. Ar video saire ken lage comment box or mazé zanaiban. Ar video beci beci share goriban, onora uggwá share olla buli ore ar uggwá báilla helpful óit fare, ar uggwá báilla házot ait fare. See you next video.